Kwv tij, saib zoo seb yuav tau tua nas los tsis tau na. Tsam no yuav luag kaj ntug lawm, nyob hauv hav zoov ces zoo li tsaus ntuj xwb, tab sis tsob no lub sawv ntoo twb yuav kaj ntug. Leej twg muaj siab thiab ces nrog zov nas, nas noj txiv poob lab coob heev hnub no. Thiab nas sib caum tsho, ces tua ib hnub ib hnub li na kwv tij, nas sib tsho na. Tab sis lawv thaum tua ntawd, thaum ntawd yus ib leeg xwb, tab sis thaij thaum uas tua tau mus khaws thiab thaij thaum pom no nej saib xwb na. Me nas me noog quaj nplej ntiag zoo no na, hav zoov loj heev, muaj nas muaj noog tshaj plaws li na. Hauv av ces tsaus tsaus ntuj no, tab sis saum ntoo ces pom kev no na. Ib ce pom nas tuaj mas thaij rau nej saib na. Tam no yog tua ib tug nas poob pem los rau nram no, mus khaws nas rau nej saib na. Nas rau noj tsob txiv no sawv ntxov no. Twb tsis tau tuag, yog tua lawm tus maum nas, tua lawm kiag tus maum nas na no. Tua lawm kiag tus maum nas hu twm, tsis tau pom kev heev, twb tua lawm tus maum nas ntej. Qha xwb xwb no tua tus maum loj txhua ko tw ntxhov nphoo zoo nkauj tiag tiag na. Nyob puag pem, qoos kawg, teg teg nrov vwg xwb ntag. Tua tus noog poob ntawm no, mus khaws noog na. Nyam no ntuj nkig tas zog ces tus noog poob no tom kev nrov kuj kuag kuag no kwv tij na. Poob ko tw, teg nrov kuag rau nws noj xwb. Poob lub qhov twg li na kwv tij na. Tua poob no xwb. Poob lub qhov twg li. Poob puag nram no sav, poob deb luaj li. Teb lawv kiag tus noog taub ntsuab no ntag, zoo li tus nraj tus no. Zoo li cov me nyuam ntsuag lau nraj ib. Ua tsis yog me na, kuj loj kawg li thiab na. Yus ib leeg noj xwb ces ci noj tsis tag na. Yog pab tua tus neeg twb quaj tim. pob av ya los tsaws no, nyob tej pob no. Ua av loj kawg nkaus na. Tu siab qhov no los tsaws deb zog xwb. Nyob tej pob no, me nyuam noog coob kawg nkaus. Me nyuam noog coob kawg nkaus li no kwv tij na. Zaum zov cov me nyuam noog ib pliag ces nas tawm, ces lawv tuaj nas li na. Kho siab kawg nkaus li, tus daum nyob deb kawg nkaus li, li tis li tw li plaub pawg pab tim no na. Tau cov phom ncaj ncaj ces ntshe ntov nploj li los kwv dai dai ko taw. Tus nquab no hu cheej ceev kawg kiag. Poob ko tw. Tej tug nquab poob saum los zoo no, ncaj kawg kiag, zoo nkauj tshaj li. Hlais caj dab xwb na, teb qhov no xwb, zoo nkauj tshaj li. Ua kua ncua mas liab ploog ntag. Laib kiag tus nquab thiab ntag na. Laib kiag tus nquab ntxiv thiab ntag. Kwv tij, twg xav tua nas tua noog ces tuaj xwb ho. Nquab thiab tej nyuag ub nyuag no mas ntau li ntau, tiam sis peb cov phom tsis ncaj es thiaj tua tsis laib xwb. Yog muaj rab phom ncaj thiab mas ntshe tua ntau tshaj no. Dej si lawm, haus dej ntau dhau lawm. Tag kis no mus yos ib tag kis, ib leeg tau laib ib tug ob tug zoo li no xwb na. Ces los txog ces kuj tau noj lawm thiab. Kuj tua tsis laib ntau lawm, tag kis no tua laib npaum no xwb na. Ces ob yawg los seb ob yawg tua puas laib xwb lawm, ho peb ces tas qhov no na. Yawg no los kho phom tuab ntws xwb thiab. Ua, yawg hlob, tua puas laib? Laib ob nyuag thiab yom, koj tua heev siv ne. Cov no tseem txog siav. Noob qes loj siv. Ua zoo cas yog tom tes thiab. Ib niam txiv twb sib sib tshe nrad tuaj, qhoj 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 no nrad tuaj. Peb tseem hais tias koj tua tsis raug na. Tau no. Ub, no tseem muaj me nyuam os. Mis yug, yog yug tab tseem muaj me nyuam. Tus no mas tseem muaj, tseem muaj me nyuam, ua mis dawb paug. Mis dawb paug. Kawg nws txiv pub xwb. Tus txiv tsav li yog nws koj na. Tus no nej tua thiab? Tus maum muaj kua mias. Tua pem tsob txiv a. Ab vam rab phom rau rau, ab vam tua lawv coob heev, ab vam rab phom. Ab vam tsis nej, ab vam tsis keej. Koj tseem nyob qhov qub ntawd. Kuv pug nram dej, koj tsis hnov kuv tua nquab tim ib pub pag pub pag lawm los? Ob teg tua nquab nram koj ha yog kuv mus. Twb tsis raug, tua koob xoo kuv rub los ze ze teem ib si. No dob nquab na. Phom di nta kiag tau phom xwb ces kuv tsom kiag no ces dhia lawm, yog tias kuv npaj phom no ces kuv tsom ces tab tom haum kiag. Es pom khwv khwv taug kev los mus. Dob nquab ntag na. Muab ob niag noog no ci peb noj na. Mas ua nas peb noj na. Hnyuv qab plab liab ploog ntawd. Cuag muab zam xim tseg. Nyob zoo na, tag kis no thaum sawv ntxov 9 moos kheej, Tuaj tua nas tua noog puag nraum hav zoov no na. Xa mus rau cov kwv tij Hmoob sawv daws nyob sab ntuj twg los yeej pom tau tag nrho hais tias peb tuaj tua nas tua noog, tua nas tua noog noj ua si xwb na. Peb teb chaws no muaj nas muaj noog heev na. Nyob rau sab Naj Phwaj, sab Roob Tsav Tws, nyob rau sab Mees Moj na. Nas ces qha npaum no na, kwv tij na. Nas ces pawg pes lug sib tshooj pes daws xwb, peb lub tuav ntxaij me zog lawm, es zoo li tso saum yav cav xwb. Tab sis mas qhov tseeb no nws yeej muaj ntau npaum no na. Tseem tab tom ua mov hauv no mas muab cov nas tsis tau hlawv tus no hlawv ua tshais peb noj. Muab qhov kua quav maum kawv no, tus no yog maum kawv lawm, tus loj loj no, coj los ua xyaw cov nas no peb noj qab tshaj plaws na. Thiab tseem tho tau ib lub plawv thiab, tseem yuav muab coj los xyaw thiab mas ntshe haj yam qab no kwv tij na. Tag kis no thaum sawv ntxov 9 moos kheej yuav luag txog 10 moos ntawd, tua nas tua noog lom zem kawg nkaus li na. Peb pab kwv tij txiv tub no tuaj tua nas tua noog nyob rau rooj teb no muaj nas muaj noog kawg nkaus. Leej twg muaj siab tiag tiag no tuaj nrog peb yos hav zoov tua nas tua noog na. Muaj nas muaj noog qhav heev li na. Sab nram no los ib yam nkaus zoo li qhov nej pom ntawm no, kwv tij Hmoob. Cov hau lauj kaub los tseem hau tas siab nrho. Peb tuaj peb pw lub chaw ua dhau dib me me zoo no xwb, yeej tsis muaj nplooj tseem ceeb li, tuaj pw lawv lub qub chaw xwb na. Tom no yeej tsis muaj tsev pw, tuaj nthab tsev kaus luaj ces cia pw hauv no xwb. Lub neej no mas cas lawv tseem tsim tau ib co tsev kaus ntuj los nag los tsis ntub yus no, tuaj rau yus vov yus pw thiab. Lawv cas tuaj yos hav zoov mas thiaj li zoo tshaj plaws li, muaj txhij muaj txhua li lauj, tsis txhawj txog li lauj kwv tij. Peb tej me nas me noog plaub nquab plaub hov huam plaub yij plaub nraj mas peb lug tej no. Yog lawv tuaj pom mas lawv yeej tias pab ntsej muag muab tua tas lawm no li. Tab sis mas qhov tseeb tiag pem hav zoov tshuav ntau tshaj no na. Plaub li plaub xwb na tej no na. Tsheej pawg tsheej pawg tod sab tod sab tod los kuj muaj thiab na. Lub neej no ntshe yuav tau sau nra tuaj nyob nraum no txhob ua nyob nraum zos thiaj muaj noj muaj haus. Pawg lug xwb lauj kwv tij lauj. No nyob sab tom no thaij peb lub chaw no rau nej saib. Zoo no xwb na. Peb lub chaw no rau nej saib ces zoo no xwb. Tej me khaub ncaws me ub me no mas kuj pawg lug zoo no xwb ntag na. Tus ua mov los tseem ua mov, tus yuav hlawv nas los tseem yuav hlawv nas li na. Kwv tij Hmoob na. Tsam no ho yuav rov mus thaij hlawv nas ua nas tseev nas rau nej saib dua ib zaug ntxiv thaum nruab hnub thiaj pom zoo na kwv tij na. Txhav los ze ntawm lub txuas ntxaij no xwb, rau qhov muaj tej yam khoom qab nyob saum no lawm. Nyob zoo na kwv tij na, tsam no yuav mus hlawv nas lawm na. Tuaj nrog peb hlawv nas na, tseev nas na. Kuv ua npeej ngaij dais. Ua yam thiaj li zoo nkauj mas. Kwv tij na, no yog ntub dej rau mam plhov qhov tshauv thiaj dob laib tus zoo nkauj na. Yog nej tsis ntub dej rau nej muab hlawv xwb ces laib tus dub dub ceb ceb muag na. Yog hauv twm paub vib tis tua nkawd. Ua cas na? Koj ntsia yog nws los kiag rau qhov kaj kaj zoo lawm ces koj txhob tes kiag, koj paub tias qhov no qhov tsis nti khauj lawm no ces koj plem no rau ces ntes nkaus. Koj mas tseem oj hov tau xwb ne, kuv ntshai tsam khiav ces kuv tsis ua li. Lub ntsiag to nws thiaj tsis khiav no, thiaj tsis khiav xwb ne, ces nws lawm li li ces thiab no ces kuv tias kuv tsis ua li, ua soj los ncaj ncaj qhov tus tus, qhov no zoo ntag lauj, plem ntes nkaus, xam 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 co co tw. Cia li ploj rau xwb, yog txhob yog ntawd mas kuv yoog los mus xwb mas ntshe dhau. Tsis pom nws qab li. Aib Vam tus cov no ceb plis, kuv ntsia Aib Vam tus. Aib Vam tus mas ceb plis. Aib Vam tus Aib Vam es ngaij dais, ngaij. Plhov tshauv no dob los zoo tshaj plaws lawm, plhws cuag tev qe xwb na kwv tij lawm. Cov tuaj hoob twm dej cov tshe tshe tuaj thiab. Ub, kab mis loj tas tas li. Cov hluas nraug ces ntshe tsis lab aim nws li. Xav kom nag hoob twm thiab nag tej yog neb tua tau ze thaj tsam no ntshe nws ua ze ze thaj tsam no. Ub, yuav ze thiab na. Tuaj noj txiv xwb yom. Tuaj noj nib tsob txiv ntag los neb tua tej hav ntoo na. Tuaj noj txiv tsob xwb. Lub tsob no cov noj tau na. Lub tsob no ib tug mias thiaj noj tau. Yog kawg. Tsob tus pub tus poj niam noj nkaus xwb. Thiab tus twg yog hluas nkauj yog poj nrauj zoo nkauj tsawv no los noj tau. Thiab cov hluas nkauj mos mos tuaj ib pub noj tas dua. Tag kis no tuaj tsawg tus los? Yog neb tsis tuaj no. Tsis tuaj, tuaj, tuaj tuaj nrov nrov mas. Rov qab tuaj ib tug thaum xuas thaib ntawd kuv tua ob teg tsis laib. Xuas tiag tiag. Tag kis no kuv mus zos kuv twb pom niag hoob twm no no twb pom nqis kab ntawd nrad, nqis kab ntawd nrad, kuv twb mus kho chaw na ua cas rau tuaj ua puag pem thiab. Ua nas no cas sab nce puab txawv yog. Npau taws tas sim neej nyas nyas taug pem rov qab khiav ua sab tid thiab cov tom no. Nws paub tias kuv nyob ntawd. Nas sab nce puab ua pob daws mob ej thiab cas ne. Luag tho pog caug ntiab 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 kuam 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 ob sab pob tais no koj paub. Mob ej ub, nas no, tej pob tais no. Koj qhov ob lub pob tais, qhov ob lub pob ntsag mus sib tam ntag. Ua koj thaj cas cas ntag, koj paub xwb. Txhob xav deb nws ho, tus nram qhov loos los. Yog qhov pw sab tom, qhov koj tua tua sab hav ntawd tod hav hmab hav xyoob haj yam zoo yom nej. Puag pem qhov peb mus pem mas haj yam zoo os. Nce roob puag pem ne. Mus ntawd puag pem nto plaws pem roob mas haj yam zoo os yom. Pem qhov wb tawm tus maum kawv thiab mus tua hauv qhuas pem. Nyob ntawd kuv tawm vim dhau nej puv pem roob mas nqis rov qab rau roob tim no kuv rov qab los zaum. Tsaug tes los ploj na, tsaug tes los ploj. Phom nrov tuaj ntawm twb los dhau puv pem os, twb los dhau nej qaum puv pem ub. Kuv twb mus ntawm tsob txiv koj tua niag hoob twm na ib pom. Kuv hla ntawd tid pas rau tim roob tid kuv mam nce lub roob ntawd puv pem. Txoj kev ntawd tid kuv tho tshab plaws tid. Wb mus zaum puag pem tsob txiv ne, tsob txiv nqos nyuj, tsob txiv kub ntas lawm. Es kuv tawm dhau nej, kuv mus tuaj luag nto roob paub saud kuv mam kauv saud mam rov qab los hnov ib tug xuav xuav ho huam ho. Laiv kiag tag tus na. Mus lub coob heev na. Laim pob ntseg pob tseg, tsis noj pob ntseg lawm. Muab luag tua, muab luag hnyuv tawm tav, tawm tom tav tag li, luag siab ntsws tawm tag mus li. Luag tua mus plab nas tawm plaws nraum zoov. Tus no ces tsw tsw quav ces yog huv zog na thiaj li ua qab na. Tus no hlawv xwb ces dub kawg nkaus li. Cov dub dub no qab qauv no. Tsam no yuav mus txhoov nas, yuav ua nas peb sawv daws noj lawm kwv tij lawm. Tuaj nrog peb noj nqaij nas lawm. Coj los tso kiag ntawm no na, yuav txhoov nas ua nas noj na. Zoo, tuaj nrog peb txhoov nqaij nas na, ua nas noj na. Muv tais loo mas. Rab riam twg la, aib vas na. Ob lub lauj kaub koj mus ntxuav los aib vas. Ntxuav los yuav tsuav quav. Plab nco qab. Ncaj lub hauv lauj kaub ntawd aib vam nqa mus ntxuav na. Qhov no yog qhov quav uas mos kawv na. Ua ob tug hoob twm, ib tug hoob twm thiab tus no xwb. Pam huam. Txhoov rub no ntej seb aib vam neb nas mas thiab, nyas khuas hab pas lws lawm. Koj muab txhoov rau no. Xaiv Kim tus me tub Xais nej pais doos thiab daim tus nyuj lawm os. Do kiag zoo qhov nej pom no na kwv tij. Nqaij nas nyob hauv no na. Ntaiv kawg nkaus li. Qab heev. Ntaiv dhau ces tib rau dej rau xwb. Xuas tau rab txheeb ces dej rau xwb na, ntshawv kawg. Tus kua kom ntau tsawv li no, nto nplis li no, nto kiag no rau mas thiaj qab. Hau nkaus xwb. Tsis tau. Ci teb si lam ia no ntag na kwv tij na. Qab kawg kiag na. Noj qaub tas tshaib plab kawg yom. Twb muab cov no ntsaig cia tag lawm no. Txiv kub ntas. Ua tsob ntoo ces hmab ces rwg nas saud ces koj ntsia cov hmab, cov hmab ntsuab. Nce ntoo mas, peb mas nws ua hmab na, cov nplooj me me luaj. Ci tib si ob tug peb nti nquab rau tom no. Ci ib tug noog taub thiab ci ib tug nquab rau tom no. Qab heev kwv tij na. Kuv ces kuv maj maj na, ces kuv khaws kiag tau ib lub ces kuv ntas xav no ces kuv caum nas ces kuv noj taug kev los. Lawv mus de de qhov twg tuaj muag cas de lawv ntau luaj ne. Nplij nplij nplug nplug hauv no lawm. Kwv tij Hmoob, ci los ci hau los hau li os lawm. Rov qab khwb nkaus rau lawm. Tseem qha peb tug rau saum no. Koj tsis tas yuav kab yom peb kab no, quaj koj mus kab na. Ntxij ntxij ntxej ntxej. Thaj hau thaj qha tib si kwv tij Hmoob. Lub neej no mas qab tshaj plaws li. Tsis muaj txog ib tug hneev npua teb lawm tim no. Peb pom pab liab twm hawj mas coob tas ib sim neej, kom nws nqa phom suab xwb. Pab liab twm hawj mas tso cev mas poob ti ti poog poog. Ib pliag peb noj no mam li thaij rau nej saib no. Nruab hnub no thiaj pom kev qhav no kwv tij na. Qab tiag tiag li lawm. Kwv tij Hmoob, peb txoj kev ces tuaj yos hav zoov tuaj tua nas tua noog noj ces cia siab nphaws zoo qhov nej pom no xwb ntag na. Tuaj mas tuaj hnub caij thaum peb rov qab tuaj cob qhob thaum, koj thaij mas koj thaij tej zoo. Hau mas ncho pa lug hauv lauj kaub tuaj xwb, qhov cub los ncho ho lauj kaub los ncho li mas tsis paub hais li lawm. Tsw qab lawg, tsw qhaj tsw qhiav, tsw tub lom ntxiag, tsw nqaij ntxiag xwb ntag na. Tuaj yos hav zoov tua nas tua noog li no mas muaj txuas ntxaij qha li no tab sis mas thiaj li tau nqaij es mus tsev na. Lub txuas ntxaij los khuam peb tug pas xwb no na. Tsuav ho tua tuab tuab no na, es tsis los los tau, mus es tsis hnov tua li no ces kom los na. Tua tuab tuab no ces noj qab heev lawm, saj hauv kua xwb, co hau tub ntws xwb ntag. Qab tau laj siab tiag tiag. Qi muag nti xwb lauj. Noj mas qab heev lawm. Leej twg xav noj kua quav mus kawv ces tuaj na. Mus txog mas ntshe muaj zog heev. Cov hluas thiab cov hluas muaj muaj zog xwb mas, tseem noj cov nqaij hav zoov muaj zog no thiab mas lawv. Mus xauj cov hluas nkauj, hluas nkauj tsis kam ntshe dhia tso pas thawj nrau ntoo tuag tim tej li. Ci los ci hau los hau li lawm. Saj nqaij noog thiab lauj. Kwv tij, koj txhob muab txhiab ze nws thiaj tsis kub hnyiab mas. Qab. Xiam dais qhov noj qaub ua ntej kuv muab kuv plab kub dhau. Noj mloog noj mloog ni xwb. Nas ncuav nws pom dab tsi na, yog peb tshe nws pom dab tsi na no. Noog tau kub hnyiab tas. Ci npau roj txhi xib xib txej txej no rog tiag tiag ob tug noog. Qhov cub los ci tau liab ploog haib tiag tiag. Ntau tsawg ne. Dej ob nploog koj los tsaws tseg lub no rau xwb. Ntes cov no. Yog ntau mas ntau zoo na. Xav kom ntau twb thaum noj mov ntse kiag mas xav kom kua ntau xwb ntag. Yog peb nqa phab tuaj ces yeej xav kom kua ntau tsawv ntag. Thiab noj ntse no zoo li dhuav sai sai lawm, koj noj ob phaj peb phaj zoo li twb tsaus tsaus lawm. Koj los mus tom no los. Kub kawg nkaus. Tus no ne, tus no puas tshaj? Koj muab hau qhib koj nrhab tes. Nqa loo los lawm, txawb kiag nram qhov mus qhib kiag cov koj kom lawv mas feej li feej xwb. Los rau kiag teb phom zoo li qhov nej pom ntawm no lawm lauj. Nqaij nas nqaij yij nqaij ntaj nqaij hov huam nyob hauv no tag nrho lawm. Do kiag rau nej saib na. Hnyuv nas pawg lug xwb lauj. Siab ntsws noob qes nas mas pawg lug zoo li qhov nej pom no xwb lauj. Nqaij li nqaij xwb lawm. Qab heev lawm kwv tij lawm, sab me kuam rau nej saib lawm. Ab tau laj sab kawg. No dawb sab hauv kua nej saib ntej tso nawb. Cas tus ob tug mus siv tuaj los tas sim neej rau no thiab lauj. Tob kiag no mas qab heev lawm. Iab tas tas. Qab kawg nkaus. Tau kua quav mus kawg rau mas qab tiag kwv tij. Noj nqaij yos hav zoov mas yuav tsum noj li peb sawv daws noj no na. Qab, kwv tij, tuaj nrog peb noj. No yog noob qes qau nas thiab. Qab tiag tiag, noob qes nas lub ob tab sim neej. Thaum koj tua na, nag hmo yog twb rub lawm ib ntsis ne. Tus hoob twm pem tsob txiv na, es koj lub tso cuag no. Yog tod tua seb. Koj tsis ploj. Txob tua. Noj mov ntag lawm kwv tij lawm. No peb noj mov qab tshaj plaws mus lawm. Koj mam haus tsob nplooj na. Koj mam haus tsob nplooj. Kuv yeej xyuv xyuv peb teb, thaum ntawd kuv tab tom tua txoov na. Ib niag nas ntawd tab tom tua khiav, nws khiav thiaj li rau nram ib ces kuv cov ub nws khiav ceev ntawd ntshe nws tsis tuaj pob. Nqaij ci, nquab ci no. No yog mov, no yog nqaij nas, ua kua quav mus kawv rau. Qab tshaj plaws. Koj ntaus tau nws nqis los los koj cia nyas tua. Nas sib tshov no mas nws muaj kab os, nws los mus muaj kab os, tus maum khiav los mus qhov twg mas nws mus, tsawg tus los los mus ntawm qhov ntawd ces koj paub tias nws quaj quaj tod. Noj mov zog. Ob kam las kais hnyav rua yawg nag hmo. Nag hmo yog koj mus sab no koj tua laib coob no. Kuv mus tid. Ob tug nraj, kuv pom ob tug nraj ces ib tug lus dawb paug, ib tug poj daj daj. Txog nyob plaws kev tsheb, txog cuam tus plaws, muaj ob niag yij ntawm ntug kev ces ua piv pauv piv pauv piv pauv, kuv cov ob tug yij ho ces muab pab nyuam noog thiab dhia dhia thiab ces ua ntawd ob dos ntev no. Koj nyas sab tid tuaj ces nws tsis nyob lawm, nws kwj deg tod qua qua, nws qua sab tim no, nws qua sab tim qab ke tim no. Ces koj dib, ces kuv nyob sab tid tshuab raj, ces nws nqis lub hav ntawd, hla lub kwj ha ntawd rau tid. Zoo nkaus ze kawg. Ze ntawd kua tuag. Thiab koj tab tom nyob tau ncaj ncaj tsag thaum kuv yuav luag tuaj ces nws nqis phuav, nws nqis phuav ces ci teg rau ces thaum nws nqis phuav ces nws poob dhuam no ces ib nyuag yaws zog ces caij raug nws phab ntsag no thiab tua raws cev tsaus tsaus na. Yog no koj tua raws cev tsis tshua raug. Cov niag tsis tua nas sib tshov pem, pab nas pem pab koj hais na. Yog, tus quaj ntxij ntxij ntxej ntxej pem yog kuv cia li los, tshaib plab kuv cia li los. Peb mus peb mus paub tua, peb tsom tsis tsom ntej. Txog, kuv txog pem quaj quaj, txog ces yog zov thiab kuv tuaj kab na. Ho dhau ntawd ces caum qab hnub, quaj tod ces caum mus tod na.